E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah o pynsñiaw cha phi, wa e diñ u bru pynda o ya o de hadien wa chah cancel ne chah pyndam i bam smai u Vijay kam u Chief Minister wa thymme ka Tamil Nadu. Hawa kamtæ u yi o utæ u bru, wei heiwon ini wa jia, tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ ham dam leh u ya subscribe ya u new channel, wei khñion ha utu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa da chah pyndam ne chah cancel i bam smai u Vijay kam u Chief Minister wa thymme ka Tamil Nadu nin ka sngi, kat wym pu em u yoh ya ka jingthoh na ka party VCK yow pynsakhi, wa e kyrchan sakhiat ko ya ka party yong o yow chna sorkar, da em uwi na kiwa kreh ka party yong o uwa 47 snem i rta, da thang u pynda o ya o de, wei da mynsaw jur u na ini. Uni uwa kreh ka party u Vijay toh uwa da tip pyrtuit kam u Isakkiyapan, wei da leh u kamtæ kat wa da sñiawsih kthang u, hadien wa tip u wa da chah pyndam ne chah cancel i bam smai u Vijay nin ka sngi. Uni u bru da mut u leh wa boi ym yoh de u Vijay wow man CM ha Tamil Nadu, wei boi daw chna sorkar da kiwi won ki party, wei daw man CM da kiwi won kiwa na kiwi won ki party. Wei ini i jia toh iwa da jia ha Tirunelveli ka Tamil Nadu. Wei hadien wa da e diñ u pynda o ya o de, da em kiwa pyllait im ya o, wei da kit li booh ki ya o cha hospital, wei da pyntip leh ki doctor wa 30% i met yong o da iñ ne chah bam i hei diñ. Tangwa kamwa man kattæ won ka party u Vijay da dap MLA ko wow chna sorkar, hadien wa da yoh ya ka jingthoh wow pynsakhi wa kyrchan ka party VCK ya ka, wei kamwa man kattæ da em ko haduh 120 ngut ki MLA, wei ymtoh du 118 ngut leh. Kopsar wa da chrai u Vijay, wa da chah ma chah pynuiñ u le sien ha u governor, kamtæ ha ka sien wa soo da wanrah u Vijay yei soi pyrtuit yong ki 120 ngut ki MLA yow chna ya ka sorkar wa skhem, wei ymtoh du 118 ngut leh. Wei kini toh kitæ ki party kiwa e kyrchan ya ka party u Vijay hei wow chna sorkar. Ka party TVK da em ko 107 ngut ki MLA, wei da yoh kyrchan ko na ka party Congress wa em san ngut ki MLA, na ka party CPI wa em ar ngut ki MLA, na ka party CPIM wa em ar ngut ki MLA, na ka party VCK ar ngut ki MLA, wa na ka party IUML ar ngut ki MLA, wei waroh da em haduh 120 ngut ki MLA. Wei u Vijay daw bam smai u myntu ka sngi ka 10 tarik u bnai wa 5 2026, heipor 10 waje i step ha Nehru Stadium ha Chennai. Tæ du kini donhi kiwa kwah o pynsñiaw cha phi, ya subscribe wei like ya ki video khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chiboon.